Aphrangsi neli nanglitum media person atum aphan kurvangthu pajir-iklo, nanglitum ladak Nagaon district lapen West Karbi Anglong dak Tengralangso labangso adui ahoi along nangkahumri thek apot. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen lapen ako dak nelitum 2019 keseng pon do dak Tengralangso havar nim pangri amei pu pen nelitum chingvailo. Lasi nelitum labangso adui ahoi labangso ahomoisa abangke sthayi somadhan nangji pu abangke nelitum aphongtin ta hangponlo, nelitum inter state a-border punon lapen inter district le punon, nelitum pu Meghalaya lapu Jirikindeng pu Umkhirmi lapu anatthu punon lapen apar ke lapu Upper Chinthong lapu anat adui ahoi alam pusitame nelitum aphong aphong Karbi Anglong Autonomous Council lapen Assam Sorkar aphan sitame nelitum aphong aphong pachinilo lapen memorandum sitame pilo. Lasi neli ahin pen non Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM aphan kachiningri kangtung mate kapachini kangtung alamthe ke lapu henlo. Alanglitum MP election aphrang aphrang 2019 MP election aphrang ke latum manifesto along do. Manifesto along alanglitum kapaklang lake neli non pini labangke border kesung alam apot penak apot neli la si pachinipo. Lasi alanglitum labangso adui ahoi aputhak alam inter district lapen inter state aputhak alam sitame nelitum BJP asorkar haidetlo pulote nelitum la inter state lapen inter district ahomoisa adui ahoi homoisa abangke nelitum pilo labangke sthayi somadhan koripo pulo. Sitame pini arni anta ilitum inter state lapen inter district le punon mane sthayi somadhan abangke theklongle. Lapen adui ahoi Nagaon district non lapen West Karbi Anglong nelitum dak Tengralangso ahavar det lapu kali. Lasi jitu adui ahoi along kedo atum an abangke mane development ta kipi pon kapangve krang lasonsi theklong. Lasi non neli kachiningri kangtung abangke dak nelitum Tengralangso dak Kathar arong Rongkimi lapen dak Jungthung arong lapen dak Kathar arong Tokbi arong Rongkimi ladak area pusitame government ahin pen pine kejun alang avarsai punoi, tovar punoi lake lapen kaprek kaprek sai katiki avarsai na pusitame development asai nang dengpon nangji pusi neli ahin pen chiningri ponlo. Lapen labangso ahomoisa ke non het non rai kalilo, ajirding-o ahomoisa lo ladak nelitum la non Nagaon district lapen West Karbi Anglong dak Tengralangso la adui ahoi ahomoisa pusitame. Lasi non abangke non la Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM lapen Land and Revenue a-EM lapen ako MP, MLA atum aphanta nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen lapen ako nelitum la tanpa pu do nelitum Tengralangso havar nim pangri amei ahin pen nelitum jasemet pet pen alanglitum aphan kapachini ke lahenlo. Lasi unti kepra pen labangso dak adui ahoi homoisa abang sitame nanglitum dak adim nanghumri pen lapen labangso homoisa abang sthayi somadhan serai aphansi neli ahin pen Karbi Anglong kacharibom kadokave arleng athe aphan tame neli ahin pen pachinilo. Ahem phu lo kadi. Athoi, kalang. Te dak labangso alongle along parok atum nangke-e dak kopi pi akheti lo dak itu. Dak parok atum nangke-e mane alanglitum abangke chek, inghin, pine, buguri tangho, sigun tangho. Aning hang aling si nang-e adak. Lason aja. Te labangso alongle along ke aphrang ke nangli si itu song. Aphrang mane nelitum ke phusar phisar arni pen ta nelitum ke havar kecho adim lo. Ha aphrang pen ta havar nangchobomlo, chotikibomlo, pine nempo, pine tangho lason, soksu pine ta aphrang pen ta nangchonong-ikbomlo, choklem-ikbomlo, non ta choklembomlo. Ante labangso akheti nangke-e aparok aphan mang mate akengsang aphan nangli ahin pen kopilo pudun ke? Neli laso iri Mudan Subba pu laso aparok amen abangke. Neli bujai-ikpinlo laso arni ta neli thandun-iklo je nangli lason menmen pen kevang. Lason nelitum ahavar along along par along lason nangkethap nangkephru lake. Mane kachibhong alam meme mandetlo. Aro lahai ke aphrang pen ta nangli ta nangchini je nelitum dak ke Karbi arat Karbi aso si havar longpat ha hako pen ta nangchover adim. Kopuson si nangli kehai lason menmen pen nanglitum rong asor pen vang pen lahai pine ne nangkethap nangkephru ke lason ke nangli chokche. Jat le nangli klemji pusita nelitum ta rong asar rup asar do mate nelitum pine lason committee pine ne lahai do apot jat pen sita rat pen sita nangli chingvai chingsai pen si lahai akam klem nang menmen pen lason nangli nangklem nangli neli pudunlo. Pipilo alanglitum nangke-e ke dak nangli rit lo? Alanglitum nangke-e abangke lahai lo mol pen neli pu-iklo je chek, sigun, anpen jo hala buguri, pine ne lahai lo anke laso eson alam neli laso arni pudun-iklo, kipudun-ik arni abang ta alangli abang neliphan pen an mane kether kehap ason neliphan nangpi ha. Mane alangli abang ke nangpulo je la anat kali nelitum ke. Nelitum ke kemang ke ha pu longchor pu ha laso ha longchor do ha pu ha laso apar lang neli ta apar iklang. Ha longchor pensi nelitum ke pondetji. Te neli pulo pi athelo nangli kepon pon te lake. Lo nelitum ke JFMC pen nelitum ke order long. Pulo ha. Te JFMC pen nangli order long pusita dak ke rat ahavar. Ako pen kecho ahavar nangli JFMC punoi jat punoi te rong asor rup asor aphan nangli chingkilo ma. Aro lapu ta Langlo rong ahavar dolang, Langlo arong ahavar nangkapdet anta nangparlodet anta nelitum ahavar anta nangli nangparlo hai ke. Lake JFMC punoi FMC punoi neli nangchinine. Just nangli rong asor rup asor pen chingki nang chethan nang lake lason abang ke chokche pu neli pudun la. Sor ni ke. Ladak Nagaon district ahin pen dak Joint Forest Management Committee dak itum Karbi Anglong arlo chek thengpi nang-etapret, laso along lake ilitum Karbi Anglong ke dak rong asar atum dak lo. 1951 itum Mikir Hills District keseng homoi ta ladak lo ahima lo. Lapen 1975 5 October Gazette notification kipi ateng ta lahelo ilitum ahavar pusi dak arni asar atum thanlo lapen record ateng pulote ilitum Karbi Anglong. Seta pini ladak ilitum ahavar along Nagaon a-forest pen dak JFMC amen pen ilitum Karbi lapen Tiwa atum dak inglong ri kachotiki along chek nangke-e, thengpi nangke-e lang-e. Lasi pini dak rong asor pen chingrumpet pen dak KSA atum dolo, lapen dak rong asar asong atum dolo. Alanglitum pen rat atum pen rat pen dak nangkahumri lang. Ima lo lahelo. Te non apor abang ke nangli ahin pen kopilo pudamji ke? Abang solong Laso ahima abang ilitum ladak ke disputed kalilo, lake ilitum Karbi Anglong veklo, lasi ladak patta ajak kero nang dolang. Te already ladak arat atum patta non reform pi-etlo, lasi laso patta rong rechot an. Lasi jongsi ilitum kachinghon nai Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang, alangliphan ilitum chiningripon, laso ahavar alongle patta abang non amat piji. Lapen ilitum a local MLA Rupsing Teron alangliphan chiningripon. Je Nagaon a forest aphan kachingkiji aphan je la Karbi Anglong lapen dak an ke je si dak nangseng nangne pura dak akam nangklem nangne pu abang alangli pu papu.